Au milieu de nous, mo loue twa, mo ador twa. Wi, to la, au milieu de nous, Zezi, mo loue twa, mo ador twa, Zezi. Wi, to la, au milieu de nous, mo loue twa, mo ador twa. leve, aleluya. Aleluya, aleluya. Si tu crois dans ce qu'il nous dit, alléluia. Jésus peut agir, peut mouvoir. Ce Jésus est vivant, alléluia. Oh, la, la, Merci pour le sacrifice de la croix. Oh Jésus, Jésus ressuscité. Tu es assis à la droite du Père. Tu es souverainement élevé. Tu es Rédempteur, Lion de Juda. Rugis, alléluia. Rugis, Jésus, Lion de Juda, Lion de Juda. Se matin, nou dir Zezi Kris, tomem mo lesperans, mo lasirans, mo konfians. Mo lavi li fonde lor twa, Zezi. Aleluya. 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 faveur. Petit et grand de tous les cœurs. Oh, Shakaya, Seigneur. Shakaya, Seigneur. Jésus, Jésus. Aleluya, nou lev nou lame bien ot. Oh, Sakaya nama soto yere, ya nama siere beke. Ya nama soto yere, zai de siere beke. Jésus, le Tout-Puissant, tu agis, alléluia. Tu es présent, Seigneur. Ton onction. Oh, Sakaya nama siere. Parle avec tout le cœur, parle, parle. Yeah. Sakaya nama soto yere. Parle avec tout le cœur. Ton présence, Seigneur. Mo pou dir enn, de, trwa, pep de Die, nou fer tapaz. Eski zot atann mwa? Nou pou kriye aleluya. Seki anvi kriye Zezi, kriye. Parski nou Bondie li fidel. Eski zot atann mwa? Aleluya. Pa tapaz kouma lemond fer. Non, non, non. Nou, kan nou pe kriye Zezi, ena kiksoz ki pase. Komie anvi trouv laglwar de Die? Aleluya. Komie anvi trouv bann lasenn tonbe? Aleluya. Ou'nn pare? Tourn avek ou frer ou ser, dir li to'nn pare? Aleluya. E bann mizisien osi, hein? Pare, pa pare? Enn, de, trwa. Aleluya! Zezi! Zezi! Aleluya! Zezi! Aleluya. Mo salir zot tou dan le nom Zezi. Mo extra kontan ki mo dan laprezans de Die avek zot se matin. E mo bien kontan ki le nonb parmi nou, nou pe trouv bann personn lao, nou pe trouv bann personn, le pep de Die li prezan dan laprezans de Die. Aleluya. Tourn avek ou frer ou ser, dir li to'nn bien fer, to'nn vini. Mo remersie Lesegner pou lagras ki li finn donn mwa, pou mo kapav partaz laparol de Die. Sak fwa ki mo vinn devan lestrad, mo pa dir li par tradision, me mo dir, Segner, se zis par to lagras. Se zis par to lagras ki mo pe kapav deboute e parl de laparol de Die. Meyer travay ki mo extra kontan fer, se pres laparol de Die. Sa se meyer kiksoz sa, ki mo extra kontan fer. Dezieman, mo le remersie mo papa, le prezidan, le paster Narsou, ki dan so labsans e li a Rodrig pou legliz. Li pe fer bann reyon laba. Dan so labsans, li finn permet mwa zordi pou partaz laparol de Die avek le pep de Die. Se vreman enn gras. Mo remersie de tou mo leker nou paster ki finn donn mwa sa lokazion la se matin. Mersi le pep de Die pou et prezan. Mersi le pep de Die ki pe sant bann kantik. Mersi pou lepep de Die ki pou atantif a laparol de Die. Alelouya. Les nou, nou fer sa konfesion la, nou dir, Papa Selest, dan le nom de Zezi, mo remersie twa pou to prezans ki atir lavi, pou to prezans ki vivan dan mo lavi. Azordi, mo dan to prezans. To prezans ena bon kiksoz pou mo lekor e pou mo lam. To parol, li ansegn mwa, li edifie mwa, li koriz mwa, li konvink mwa pou mo dibien. Mo kone, Segner, mo pe al de glwar an glwar, de viktwar an viktwar, parski, Segner, mo pe servi enn Die Toupwisan. Mo pou dekouver ankor seki to finn rezerve pou mwa se matin. E tou dimoun dir, Amen. Pep de Die, lafami de Die, mo pou demann nou et atantif lor seki pou antann. Zot kone, pep de Die, Die finn rezerv bann bonn soz pou nou. Kisannla ki profit de laprezans de Die, se sa kikenn ki konekte. Tou dimoun dir konekte. Kisa dimoun ki profit de laparol se matin, se sa kikenn ki ouver so leker. Si enn kikenn li pou distrer, si enn kikenn li pou pans taler ki li pou al fer, sa la kone ki ou pa pou kapav trouv sa parol la fer lefe dan ou lavi. Me se le plan de Die ki mwa avek ou, li pa zis enn parol, se laparol de Die. Laparol de Die ki pou permet, li enn semans ki pou permet ou resevwar enn bon semans, e pa zis sa, ou pou rekolte bann bon kiksoz. Amen. Nou ouver nou Labib dan 1 Pier 1, verse 3. Gloire à Dieu pou to prezans, Segner. Nou pe pas bann tre bon moman dan lalouanz e ladorasion. E komie li dou, li agreab pou ador sa Bondie la. 1 Pier 1, verse 3. Pare? Riy enn tigit avek mwa se matin, hein? Ki nou pou antann la? Kapav ena pou dir, ki pou al tande la? De la parole de Dieu. Akoz samem ki kan ou antann parol Bondie, ou kapav fer enn zoli sourir avek mwa. Montre ou dan lazwa. Alelouya. 1 Pier 1, verse 3, li dir, ki li dir? Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui, selon sa grande miséricorde, nous a régénérés pour une espérance vivante par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts. Mo frer, mo ser, mo pou koz avek ou par lagras de Die, ki nou ena enn eritaz. Nou ki finn aksepte Zezi, nou ena enn esperans vivant gras a la rezireksion de Zezi. Esperans vivant. Tit de sa mesaz la, se Une espérance vivante. Ki vedir esperans? Zot kone, parfwa ou tann bann parol ki dir ou, mo espere to reisi. To pe konpoze, mo espere to reisi dan sa letid la. Se pa sa ki mo pe koz avek ou. Kan nou dir espere, li kapav swa to pou reisi, swa to pa pou reisi. Me Labib, li koz enn lesperans. Tou dimoun dir lesperans. Se kwa lesperans? Se attente du Seigneur. Nou ena konfians dan seki nou pe atann, nou ena konfians dan sa Bondie la. Komie ena konfians dan Bondie? Le dezir pou persevere ziska retour de Zezi. Esperans ve dir, mo frer, mo ser, nou ena enn fermte dan lafwa. Nou lafwa li for. Nou kontign met konfians dan Bondie. Mo frer, mo ser, kifer nou vinn legliz? Eski zot inn deza poz zot kestion, kifer nou vinn dan laprezans de Die? Kifer se matin nou dan laprezans de Die la, zot inn deza poz zot kestion? Kifer nou pe mars avek Zezi? Komie pe mars avek Zezi la? Nou get enn kou. Lev zot ti lame. Nou tou nou pe mars avek Zezi. Nou get sa verse la, pep de Die. Béni soit le Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, ki, selon sa miséricorde, li finn donn nou enn nouvo lavi. Sa lavi la, se enn lesperans vivant. Sa nou kone, nou kone kot nou pe ale. Amen. E pa zis sa. Akoz ki nou resevwar enn lesperans vivan, se par la rezireksion de Zezi Kris, akoz Zezi finn resisite. Amen. Zezi finn mor lor lakrwa. Li finn aksepte mor lor lakrwa pou mwa avek ou. Li pa zis mor, li inn resisite. Par so rezireksion, kone ki arive? Nou ki lor later, nou ki pe servi li, nou kontign met konfians dan sa lesperans de vi ki li donn mwa avek ou. Lemond pa kone kot pe ale. Souvan defwa ou tann dimoun, ki pou arive apre lamor? Pa kone. Ena mem dir, kapav enn zour mo pou vinn enn obze. Lot la kapav dir, li pou vinn, mo pa kone ki li pou vini, mo prefer pa dir li. Me glwar a Die ki par Zezi nou gagn lavi eternel. Nou, nou ena lesperans. Kifer nou pe persevere? Parski nou kone ki ena lavi. Amen. Nou pe persevere tan ki nou lor later, tan ki nou avek sa Zezi la, nou pou kontign persevere. Parski ena enn lesperans vivant. Tou dimoun dir enn lesperans vivant. Mo le dir ou enn zafer. Mwa avek ou, zot kone ki nou ti bizin merite, nou? Nou ti bizin merit kondanasion. Nou ti bizin merit lemal. Nou ti bizin merit akizasion. Nou ti bizin merit lesoz negatif. Me glwar a Die, akoz sa Zezi la finn resisite. Waw! Linn pran tou lor lakrwa. Linn pran tou pese lor lakrwa. Linn pran tou maladi lor lakrwa. Linn pran tou lemal lor lakrwa, afin ki nou ki konn Zezi, nou gagn lavi eternel. Zot kone sa later la, so lexistans, li pou kelke tan. Amen. Li pou kelke tan. Me nou, nou pou kontign viv. Pa lor later, mo pa kone komie tan mwa avek ou nou pou viv lor later. Mo pa kone komie tan mo pou lor sa later la. Me mo pa per lamor. Parski mo kapav pa pou lor later, me mo pou avek mo Zezi. Nou tap enn gran lame pou sa Zezi la. Zan 3, verse 16, ki tou dimoun kone. Li dir, Bondie finn telman kontan lemond ki linn donn son Fis inik, afin ke kikonk krwa, tou dimoun dir krwar, krwar dan Zezi, to pa pou perir, me ki to pou ena lavi eternel. Nou ena lavi eternel. Se sa nou lesperans, mo frer, mo ser. Lemond ena enn esperans de mor. Lemond ena enn esperans de vid. Me nou, nou ena lesperans vivan. Si ou ena fami ki finn desede dan lamars avek Lesegner, mo ena mo matant mwa, mo ena mo granper, mo granmer, me seki mo kone, enn zour mo pou zwenn zot. Alelouya! Enn zour mo pou zwenn zot. Samem ki lemond li plere, li pa kone ki pou arive, li plere, li separe, nepli trouv li. Se vre, li pou nepli trouv li. Akoz samem nou ena enn devwar pou amenn dimoun dan sa lesperans vivan la. Komie kontan ou fami la. Komie kontan ou zanfan. Komie kontan ou bann koleg. Nou ena enn rol, nou ena enn devwar pou tir bannla dan sa lesperans de mor la e amenn zot dan sa lesperans de vi la. Dir, mo ena sa devwar la. Mo pou respekte sa. Verse 17, li dir, Dieu en effet n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais li finn anvoy son Fils pou sove. Dir, mo'nn sove. Alelouya. Nou ena le sali, mo frer, mo ser. Peuple du Seigneur, sa verse ki mo'nn lir avek ou la, mo ti a kontan explik zot dan ki kontex. Ki ti arive pou lapot Pier finn dir sa? Zot kone, peuple de Dieu, ti ariv enn legliz, ti ariv enn pep ki pe fer fas bann persekision, enn pep ki pe doute, enn pep ki pe fer fas bann problem, enn pep ki'nn dekouraze, enn pep nepli kone ki pou fer, enn pep ki'nn dezole. Zot kone ki arive? Lapot Pol, lapot Pier, sorry. Lapot Pier avoy zot enn let. Dan sa let la, li pa dir bannla koumsa, kontign koumsa mem. Dan sa let la, li pa ekrir nanye de negatif. Get kouma li koumans so let. Mo ti a kontan zot get sa lor lekran, me pa grav. Seki ena li dan so Labib. Kouma li koumans so let? 1 Pier 1, verse 3. Bien, bien for, dir mwa sa. Béni soit Dieu. Bannla pe fer fas bann problem. Bannla pe fer fas bann persekision. Mo frer, mo ser, lapot Pier adres enn let ar bannla, dir zot koumsa, béni soit Dieu. Donn louanz a Bondie. Li pa koumans avek enn parol dir to pe fini. Li pa dir koumsa, res dan le dout. Li dir, béni soit Dieu. Li donn li enn parol de louanz. Mwa avek ou, dan bann sitiasion, ki nou premie parol ki nou dir? Eski nou parol se tou pe fini? Eski nou parol, ayo? Eski nou parol, mo'nn dekouraze? Ayo bonn fam? Ayo misie? Swa nou premie parol se Alelouya. Donn glwar a Die. Béni soit le Dieu ki finn kre mwa. Béni soit le Dieu ki pou tir mwa dan sa sitiasion la. Béni soit le Dieu ki limem lasolision. Alelouya. Eski nou kapav fer sa, pep de Die? Nou kontigne. Ki li dir, lapot Pier? Béni soit le Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui, selon sa grande miséricorde, nous a régénérés pou donn nou enn esperans vivant. Imazinn ou enn pep ki'nn trouv li pe al ver dezolasion. Enn pep ki pe trouv lafin, li gagn let koumsa. Tou dimoun dir, "Waw!" Get zot, waw! Tou dimoun dir, "Waw!" Sa la kone se Enn let ki li finn resevwar, ki zot finn resevwar. Enn lesperans. La kot zot pe trouv dezespwar, la kot zot pe trouve pa kone ki pou arive. Me par Zezi ki finn resisite, ou gagn lesperans vivant. Mo frer, mo ser, quel est le fondement de notre espérance? Ki fondman de nou lesperans? Dan sa verse la mem, li dir, gloire à Dieu, qui selon sa grande miséricorde. Ki vedir mizerikord? Alelouya. La bonté de Dieu. Le Seigneur montre so konpasion ki li fer pou mwa avek ou. Ki nou fondman? Kifer nou tou ki la, nou dan lesperans? Kifer nou tou ki la, nou pe mars avek Zezi? Premierman, se parski ena enn kikenn ki ena mizerikord pou mwa avek ou. Ki kontan bonte de Die. Sannla kone ki dan bonte de Die ena kiksoz ki bon. Amen. Ena kiksoz ki bon. Deziem ki li dir, ki li dir dan sa verse la? Nous a régénérés. La nouvelle alliance. Zot kone, kan nou konn Zezi, kan nou aksepte Zezi, kan nou alians noumem avek Zezi ki finn resisite, zot kone ki arive? Nou gagn enn nouvo lavi. Li dir, mo'nn resevwar enn nouvo lavi. Zan 3, li montre nou, verse 3, Zezi pe koz avek Nikodem. En vérité, en vérité, je te le dis, si un homme ne naît de nouveau, li pa pou trouv rwayom de Die. Nou bizin ne de nouvo. Tou dimoun dir ne de nouvo. Se sa. Nou bizin ne de nouvo. Nou ena enn nouvo lavi. Sa lavi, kouma lepaster ti dir, sa lavi san Kris e sa lavi avek Kris, sa ena tout diferans, hein. Pans ou lavi san Kris, kouma ou ti ete. Me pans ou lavi avek Lekris ki'nn arive. Se extraordiner. Amen. E trwaziem, nou finn devenir anfan de Die. Komie zanfan Bondie la la? Zot kone mo vinn lor later, hein, gras a Die, ki Bondie finn servi papa Richard Narsoo e mama Andida Narsoo. Mo'nn vinn lor later e mo apel Kevin Narsoo, akoz mo'nn form parti dan sa fami la. Sa se lor later. Ou kapav met ou nom ladan. Spiritielman, spiritielman, kan mo fer lalians avek Lesegner, mo ne dan lafami de Die. Kifer mo apel ou frer, ser? Kifer mo dir frer Prem? Parski dan lafami de Die, nou enn frer. Nou finn ne de nouvo. Zot la mem? Alelouya! E sa finn vinn enn realite. Kifer? Parski Zezi finn resisite. Zot kone ki arive dan Mark, Matie plito, 16, verse 21. Zezi pe anons so lamor e so soufrans a so bann disip. E ladan mem, kan ou lir li lakaz, ou pou trouve ki li montre nou kouma swiv Zezi. Dan Matie 16, verse 21, li pe anons so soufrans e so lamor. E li mem dir, li dir bannla, zot kone ki li dir bannla? Mo pou resisite. Ki tonton Pier zot krwar fer? Ki ton Pier dir? Ki Pier dir? Zezi, pa pou ariv twa sa. Sannla kone ki Zezi, li fer lavolonte de Die. Si li pa ti pas par sa, mo frer, mo ser, nou pa ti pou la zordi. Si li ti ekout Pier, si li ti ekout lezot kikenn, nou pa ti pou la zordi. Komie fier ki nou servi sa Zezi la? Amen. Mo trouv ena pe fer babay tou. Nou fier ki nou pe servi li. Nou fier ki nou obeir lavwa de Die. Pier dir li, non. Sa la kone li paret top, hein? Pier paret, kouma dir, kontan sa Zezi la, hein? Pa pou ariv twa sa. Ki Zezi dir li? Arrière de moi, Satan. Li pa dir Pier, to enn Satan, twa, non. Li dir sa, ki to pe dir la, ar ki to'nn inspire la, sa ler la, to panse, li pa lapanse de Die, me se panse de Satan. Akoz samem, mo frer, mo ser, na pa kit lame pwisan de Die ki kapav azir dan ou lavi. Na pa kit lipie Bondie. Na pa lwin avek sa Bondie la. Enn dimoun ki extra kontan ou, li donn so lavi, li vinn fer volonte Bondie, afin ki nou, nou gagn lesperans de vi. Verse 4. Pou enn eritaz. Eski kone, avek Lesegner ki nou pe marse, avek Ledie ki nou pe marse, nou finn resevwar enn eritaz. Tou dimoun dir amen. Enn eritaz. Se pa enn eritaz ki, premie ki li dir, ki pa koronpi. Nou finn resevwar enn eritaz. Dan sa lesperans sa, mo frer, nou finn resevwar enn eritaz ki pena koripsion. Ki vedir ki pena lemal, pena pouritir, ki pena bann aksion imoral, ki pena kiksoz ki negatif. Gloire à Dieu ki mwa avek ou, avek la nouvelle naissance, nou erit enn meyer eritaz. Eski zot la mem? Alelouya. 1 Pier 1, verse 23, get ki li dir, pep de Die. Akoz ou finn, akoz ki mwa avek ou, nou finn resevwar sa nouvel alians. Nou finn resevwar la nouvel alians. Get ki arive. Mo finn ne de nouvo. Get ki arive. Mo pa finn gagn enn semans ki ena koripsion, me enn semans inkoriptib par laparol vivant. E ki li dir? Permanent de Dieu. Mo frer, mo ser, taler la mo dir ou, sa lemond la, li pa fini. Me laparol de Die, li vivan e li permanan. Laparol de Die pou kontign existe. Mwa avek ou, avek sa nouvel alians la, nou pa finn gagn enn eritaz ki ena koripsion. Eski zot la mem? Deziem, ki li dir dan sa mem verse la. Sa kapav dir mwa ki li dir, deziem, ni souye. Ki vedir souye? Car le ciel est sans péché. Nou pa finn resevwar enn leritaz ki ena lepese, lemal. Eski zot la mem? Akoz samem, nou ki finn devenir anfan de Die, nou pa kapav viv dan lepese. Eski zot la mem? Lemal, se lemal. Frer, Bondie pardonn mwa. Be arete. Nou pa finn resevwar enn eritaz dipese. Vedir nou, nou bizin pa viv dan lepese. Nou pa finn resevwar enn eritaz ki inpir, me nou finn resevwar enn eritaz ki pir. Akoz samem, bann zanfan Bondie, nou bizin et pirifie, santifie e viv dan lakrint de Die. Amen. Alelouya. Ebre 7, verse 26, get ki li dir. Anefe, nou finn resevwar enn souverin sakrifikater kom li, kom Zezi, ki sin, inosan, san tas. E pa zis sa, li separe de peser. Nou Zezi ki nou servi, mo frer, mo ser, kan ti lor later, li pa finn viv dan lepese. E li pa pou kontign viv dan lepese. Eski zot la mem? Enn kikenn ki ena san tas. Get ki leritaz nou finn resevwar, mo frer, mo ser. Nou get enn kou dan sa lesperans vivant la, ki ena, mo frer, mo ser? Se bann kiksoz extraordiner, mo frer, mo ser. Trwaziem kiksoz, ni fletrir. Pa kiksoz ki gate. Zot dakor avek mwa, mo frer, mo ser, ki si ou kontan enn kikenn, ou pa pou donn li enn kiksoz ki gate. Komie parmi zot inn deza donn zot madam ou zot fianse enn bouke fler? Enn personn, ah, ok, gagn drwa sa, hein? Frer Prem, deza? Ou'nn donn frer, ser plito, Mirela, eski ou'nn donn li enn bouke fler ki gate, ki pouri, ki sek? Kifer ou'nn donn li bann zoli fler? Parski ou kontan li. Dan leritaz Bondie, dan sa lesperans la, nou pena enn lesperans, nou pena enn leritaz ki sek, ki pouri. Eski zot la mem? Alelouya. Akoz Zezi kontan nou, akoz sa, li pa donn nou kiksoz ki pouri. Dir Zezi, donn mwa meyer. Alelouya. Kan de kikenn kontan, kouma nou pe fek dir, kan li pou donn enn kado, mo frer, mo ser, li kapav met tou ladan. Li pou gete si, get, mo pran lexanp, enn fwa momem, mo'nn pran enn bouke fler pou al donn mo madam, parski mo kontan li. Mo rapel tre bien, sa fler la pe tonbe. Mo pe sey drese mem de mo kote. Mo pa le desevwar li enn fason. Mo frer, mo ser, kan nou kontan enn kikenn, nou pou donn lemeyer. Zezi kontan nou, li'nn donn nou meyer. Eski zot la mem? Li'nn donn nou meyer. Boukou pe reviv zot zenes. 1 Pier 1, verse 24, 25, li dir, "Car toute chair est comme l'herbe, et toute sa gloire, mais comme la fleur de l'herbe, l'herbe li sèche et la fleur tombe." Verse 25, "Mais la parole du Seigneur ki arive, li demeure éternellement." Sa nou kone ki lerb li pou sek enn moman. Sa zoli fler ki dan ou lakour la, li, get sa kouma zoli, tou dimoun vinn gete kouma sa zoli. Pou ariv enn moman, li pou sek. Me laparol de Die, li eternelman lemem e li pou demere. Se sa nou lesperans. Amen. Alelouya. Zot kone lemond, li ena enn lesperans ki menn a la destriksion. Li trouble, li pa kone ki pou fer, li pena lespwar, li desi. Komie parmi zot, mo frer, mo ser, nou pas dan bann moman tre, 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 tre difisil. Me ladan, nou res for. Parski fer, nou kontign met konfians dan sa Zezi ki finn resisite la. Amen. Kalite dife ou'nn pase? Komie problem ou'nn fer fas? Komie rapor ou finn tande? Komie parfwa dimoun finn dir ou kiksoz? Komie rapor negatif ou finn resevwar? Komie petet ti tom dan bann vis, dan bann pasion, mem dan ladrog. Me gloire à Dieu, akoz Zezi finn tir nou ladan, nou kontign krwar. Amen. Nou kontign krwar. Alelouya. Letan pas vit. Lesperans vivant permet nou pou viv san dezespwar. Mem nou fer fas bann soufrans, mem nou fer fas bann eprev dan lavi. Mo le dir ou enn zafer, mo frer, mo ser, pou ena bann eprev. Mo redir, pou ena bann eprev. Ou pou fer fas bann sitiasion. Ou pou fer fas bann problem. Me Labib finn donn nou enn promes, nou pou sorti plis ki vinker. Amen. Nou pou enn kikenn ki pa pou dan dezespwar. Ou deza trouv enn dimoun dan dezespwar? Li nepli kone ki pou fer. So latet petet fatige. Li pa trouv solision. So bann parol, se bann parol negatif. So bann parol, se bann parol ki pe amenn ver lamor. Me nou, bann anfan de Die, kan nou fer fas bann sitiasion, nou ena parol Bondie. Eski zot la mem? Ki nou dir, se bann parol Bondie. Ki nou dir, se bann parol de fwa. Mo konn bann personn ki mem a la dernie minit, Lesegner pe pran zot, me zot kontign touzour koz de la parole de Dieu. Samem ki nou bizin fer. Bann kikenn ki zot pe al ver lamor, akoz zot konn Zezi, akoz zot konn sa lesperans vivant la, so dernie parol, kone ki so dernie parol? Mersi Segner, mersi Zezi. Mersi Segner, mo konn twa. Mersi Segner. Alelouya. Nou bizin kontign koumsa, mo frer, mo ser. Finn ariv ler, finn ariv lemoman. Fode pa nou tarde pou pran bann desizion, pou mars sinserman avek sa Zezi la. Eski kone, si nou, bann anfan de Die, ki ena enn lesperans vivant, nou pa serye, nou pa serye avek sa Bondie la, me kisannla pou serye? Si nou, nou pa mars sinserman dan lakrint de Die, nou zis dir, "Wi, Zezi finn sov mwa." Wi, se tou. Wi, Zezi inn mor pou mwa, inn resisite. Wi, wi, wi. Wi, mo kone mo dan sa lesperans vivant la. Wi, mo kone. Me ena enn fason pou nou viv mintnan. Nou bizin viv dan lakrint de Die. Eski zot la mem? Nou bizin persevere. Li domaz, li tris, mo frer, mo ser, kan nou trouv bann kikenn ki ti krwar dan lesperans vivant, e sa bann kikenn la, dan zot lamars, akoz ena enn tanpet, akoz ena enn sounami, akoz ena enn siklonn ki finn pase dan zot lavi, sa bann dimoun la finn abandone. Nou pa akiz zot, nou pa kondann zot. Nou priye pou sa bann kikenn la retourn dan sa semin de lesperans la. Me nou ki ladan, ki nou veye, pep de Die. Mo pe dir sa parski mo osi mo bizin veye. Ki nou veye, nou res dan sa semin de lesperans. Amen. Ki azordi li vinn enn moman de refleksion. Kan mo finn resevwar sa parol la de Die, mo finn resevwar sa avan, sa finn amenn boukou de refleksion dan mo lavi. Mo dir, Segner, kel gras, kel loner ki mo konn twa, Papa. Amen. Kel gras. Bann dimoun dan lemond ki pe fer la? Bann dimoun ki pe fer fas bann problem la, la, la. Komie bann dimoun la, la, nepli kone ki pe dir? Komie dimoun la, la, aktielman dan bann pei dan lemond antie, pe koz bann parol de dezespwar? Me get kot nou ete nou. Kot nou ete? Nou dan laprezans de Die. Alelouya! Ki pena okenn parol de desevwar la. Se bann parol ki donn nou anvi pou kontign kontan sa Bondie la. Komie kontan sa Zezi la? Tap enn gran lame pou sa Zezi la ankor. Alelouya! Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. 2 Corinthiens 4, verset 16, ki li dir, peuple de Dieu? C'est pourquoi, fode pa ki nou, dir mwa, nou, fode pa nou perdi kouraz. Et lors même que notre homme extérieur li pou detrir, sa lekor la pou ariv enn moman li pou vinn lapousier. Sa lekor la osi parey. Me seki interesan, notre homme intérieur, li pou renouvel de jour en jour. Lekor la, li tanporer. Lekor la, li pou koze, li pou dir to malad. Lekor la pou gagn douler. Lekor la pou gagn, pa kone ki pou gagne. Nou kontign krwar, nou kontign persevere, nou kontign mars ar li, nou kontign, alelouya, met lafwa dan Bondie. Parski kan nou pou avek Zezi, pena malad laba. Mo ti krwar mo pou tann enn amenn strafor la. Pa pena malad laba. To kone ki interesan? Mwa avek ou, nou pou pas letan pou glorifie Bondie. Lao pa pou ena mwa pou partaz laparol de Die avek ou. Pa pou ena lepaster Narsou ki pou partaz laparol de Die avek ou. Me nou pou pas letan pou ador Bondie. E fode, kan nou zwenn laba, mwa avek ou dir, to osi to'nn vini, to osi to la. Gloire à Dieu. Dir mo pou kontign viv. Tourn avek sa kikenn ki akote la. Dir li nou pou kontign zwenn nou. Parfwa dan legliz, nou pa resi zwenn tou dimoun. Hein? Dan legliz, nou pa resi zwenn tou dimoun. Nou pou kontign zwenn. Pran bann desizion, mo frer, mo ser. Pran bann desizion, mo bann fami ki la, ki mo extra kontan zot. Pran bann desizion. Sa mesaz la, li kapav paret pou bann nouvo. Me mo krwar ki legliz bizin reveye pou met bien dan zot lavi ki nou ena enn lesperans de viv ant nou. Amen. Aret dir sa sitiasion la. Aret dir, aret pas letan ar sitiasion la. Pas letan avek Bondie. Komie tan ou pou lor later? Pa kone. Profit de prezans Bondie deor. Rant dan sa lasam la, aret plore. Aret vers larm lor larm lor larm, ziska ou lorye finn tranpe. Pas letan dan prezans Bondie. Sitiasion la paret negatif, mo loue Lesegner. Alelouya. Nouvel la, li'nn dir mwa tel nouvel, mo kontign loue Lesegner. Amen. Alelouya. Verse 18, 2 Corinthiens 4, verse 18, get ki li dir. Parski nou pa regard non point aux choses visibles, mais celles qui sont invisibles. Car les choses visibles sont passagères. Seki nou pe trouve la, li pasazer. Sa zoli batiman la, li pasazer. Pa toultan nou pou ladan. E zot kone, sa batiman la pa pou al lao. Ou zoli loto pa pou al lao. Eski zot la mem? Ou pou kit tou pou ale. Amen. Get ki li dir, sa bann kiksoz la, li tanporer, li pasazer. Mais les choses invisibles sont éternelles. Zot kone lemond invizib, li pli reel ki sa lemond vizib la. Zot kone ki ena bann anz la. Alelouya! Lesegner, li la, la. Komie parmi zot finn resevwar enn mirak dan laprezans de Die? Lev zot lame. Boukou lev lame zordi. kone kifer? Dan le soz invizib, ti ena mirak pou ou, ti ena gerizon pou ou, ou finn profit sa. Le surnaturel finn manifeste. Gloire à Dieu, sa douler n'est plus là. Sa lipie fer mal la, e kouma sante, me Zezi inn geri twa. Les choses invisibles, li pli reel. Amen. Alléluia. Gloire à Dieu. Amen, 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 amen. Daniel 12, verset 2, li dir plizier, ceux qui dorment dans la poussière de la terre, zot pou reveye. E ki zot pou ena? Nou pou ena lavi eternel. Tou dimoun dir lavi eternel. Me pou ena enn parti ki zot pa pou ena lavi eternel. Bann la ki zot kone ki pou ena, zot pou ena enn lavi ont. Bann la pou onte. Akoz samem, mo frer, mo ser, nou travay for for. Dir nou travay for for. Travay for for pou sa fami ki pa konn Zezi la. Mo pa le ki sa fami la al dan laont, me mo le sa fami la rant dan lavi eternel. Frer, mo'nn koz avek li, mo'nn dir li Zezi kontan li. Me li pa pe aksepte. Kontign dir li, pep de Die. Kontign priye. Fode noumem nou enn model pou kapav amenn sa kikenn la Zezi, hein? Akoz pe record, mo pa dir. Fode nou lavi enn model pou bann la vinn a Kris. Fode oumem, ou enn kikenn ki reprezant Kris pou kapav amenn zot dan sa lavi eternel la. Amen. Romains 6, verset 22, li dir, "Mais maintenant, étant affranchis du péché, nou finn vinn esklav de Dieu." Zot kone enn esklav, li bizin swiv le met. Kan met la inn dir li fer sa, li bizin fer li. Souvan defwa, enn esklav, li pas dan bann moman difisil. Li enn esklav, li domine, li bizin fer bann moman, li pas dan bann soufrans. Me gloire à Dieu, nou ki esklav de Dieu. Hein? Wi. Bondie pa fer nou domine li. Amen. Zot kone ki arive? E li ena pou fri lasintete. Nou ki enn esklav de Die, nou bizin viv dan lasintete. Frer, enn ti pese sa. Mo ti pese mignon, li pa kapav mignon. Mo ti pese sa, enn ti pese sa. Tir tou ou ti pese. Bizin san pese. Eski ou la mem? Nou kapav pe dir li dan enn fason. Nou bizin dir, Lesegner, pardonn nou. Parski nou ki esklav de Die, nou bizin ena fri. Ki rezilta ki nou enn esklav de Die? Se lasintete. E pa zis sa, kan nou pe viv dan lasintete, alelouya, nou pe viv lwin avek pese. Pese pa pe rant dan nou lavi. Mo frer, mo ser, nou pou termine avek lavi eternel. Nou vey bien dan nou lavi, pep de Die. Bann zenn ki la, bann fami ki la, bann frer, bann ser, bann adilt, nou vey bien dan nou lavi. Ki nou onor Bondie toultan. Gete, eski nou aksion ki nou pe fer, eski nou pe onor Bondie? Sa kiksoz ki nou pe fer la, eski nou onor Bondie? Sa plas ki petet nou pe ale la, eski nou pe onor Bondie? Sa kiksoz ki petet nou pe konsime, eski nou pe onor Bondie? Parski fri de nou lavi, se lasintete. Car le salaire du péché, c'est la mort, c'est la parole de Dieu. Mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Dir mo ena lavi eternel an Zezi Kris. Alelouya. Pese lwin avek mwa. Dir li. Le péché pou amenn ver lamor. Mais le don gratuit de Dieu, kado Bondie ki finn donn nou, se lavi eternel. Ou finn peye pou sa? Nou pa pou kapav peye. Nou pa pou kapav peye pou lavi eternel. Akoz samem ki Zezi finn donn nou sa kado la. Dir mersi Zezi. Alelouya. 1 Zan 2, verse 18, li dir nou koumsa, dan dernie ler, pou ena boukou bann antikris ki pou vini. E mintnan, ena plizier. Get ki arive. Verse 25. Et la promesse qu'il nous a faite, c'est la vie éternelle. Pou ena boukou antikris. Pou ena boukou bann kikenn ki pou rod partaz levanzil mal. Pou rod partaz bann move kiksoz, bann fos doktrinn. Me nou, Bondie finn promet nou. Ki finn promet nou? Lavi eternel. Alelouya, alelouya. Nou get sa, mo frer, mo ser. Zot kone sa mesaz ki lapot Pier finn dir a sa pep la, se enn mesaz pou kontign persevere. Kifer bann la finn resevwar sa let la, pa dir zot res koumsa, me pou donn zot ki ena enn lespwar, ena enn lesperans plito. Amen. Ki zot bizin kontign persevere. Nou pou get enn kiksoz ki finn tous mwa boukou. Ki finn fer? Tous mwa boukou. Les nou ouver nou Labib, pep de Die, dan Esdras 10, verse 1er. Li trouv zis apre 2 Kronik. Zot kone, li montre nou ladan, dan sa premie verse la mem, ki Esdras ti pe plore. Li ti pe prosterne devan lamezon de Die, e li ti pe fer set priyer e set konfesion. Li montre nou ki avek li, li pa ti tousel. Ti ena enn pep ki ti rasanble. E Labib montre nou, mo frer, mo ser, ki ti ena enn lafoul. Sa nou kone ki enn lafoul, ena boukou dimoun. E ti ena ladan, li dir nou, nombreuse de gens d'Israël, kot ti ena bann om, ti ena bann madam, ti ena bann zanfan. Me bannla ki zot rol, zot pa ti pe rezwir zot mem. Seki zot ti pe fer, zot ti pe plore. Labib montre nou ki zot larm, se enn larm dabondans. Vedir ki ti arive, zot ti pe plore boukou. Sa nou kone, kan enn dimoun li pe plore koumsa, se enn dezolasion. E pa zis sa, Esdras e tou lepep de Die, zot tou ti dan sa dezolasion la. Verse 2. Get sa dan ou Labib. Alor, tou dimoun dir alor. Shekania, ki vedir, Shekania vedir demeurer en l'Éternel. Get ki arive, mo frer, mo ser. Enn kikenn parmi sa pep la, zot pran laparol, li pran laparol plito, e li dir a Esdras, "Nous avons, nou tou ki la, nou finn pese kont not Seigneur." Pa zis sa, ki sa pese la sa? Zot ti fer lalians avek bann madam etranzer. Bann madam ki apartien au peuple du pays. Ki vedir sa bann madam la, zot ti bizin pa marye avek sa bann madam la. Sa bann madam la, zot ti bizin pena lalians avek sa bann madam la. Me mo kontan ki Shekania dir enn zafer. Mais Israël ne reste pas pour cela sans espérance. Dan lot version, li dir, mais malgré cela, malgre tou sa bann pese la, malgre seki finn pase, il reste une espérance pour Israël. Malgre tou sa la, seki interesan, mo frer, mo ser, Shekania finn trouv enn zafer. Li trouve ki ena enn lesperans. Tou dimoun dir lesperans. Verse 3, li dir, be mintnan, apre ki li finn dekouver, apre ki li finn trouve, li finn avoue ki ena enn pese, mintnan li dir, verse 3, faisons maintenant une alliance. Nou pa asosie avek sa bann madam la, mintnan nou retourn ver sa lalians avek Lesegner. Nou ranvway sa bann madam la e zot bann zanfan dapre Lesegner et ceux qui tremblent devant les commandements de notre Dieu. E nou azir dapre bann komannman de Die. E li pa zis dir koumsa, nou res koumsa mem. Me li dir enn zafer. Li pa zis, kouma dir, dir mo repanti. Me li dir enn zafer inportan, pep de Die. Lève-toi. Tou dimoun dir leve. Lève-toi, car cette affaire te regarde. Mo pou avek twa, nou pou avek twa, pran kouraz. Get ki Shekania dir. Get sa, mo frer, mo ser. Avek sa lesperans vivant la, avek sa lesperans vivant la, avek bann desizion, premierman, ki bann la bizin fer? Seki pe note, zot kapav not li. Sa pep la antie bizin repantans, repanti. Premierman, nou bizin ena larepantans di pep antie. Pa remor. Zot kone ki vedir remor? Ki vedir remor? Mo kone mo mal fer, wi, mo kone. Segner, pardonn mwa, pardonn mwa. Apre 10 minit, nou refer li. Segner, to pardonn mwa. Larepantans, se nou arete. Pou ki bannla rant dan sa lesperans vivant la, mo frer, mo ser, fode ti ena repantans. Dekouver ki zot mal fer. Deziem, ti ena konfesion personel de Shekania. Li finn fer enn konfesion personel ki li finn dekouver premierman. Ki li finn dekouver? Ki zot pe viv dan lepese. Li finn rekonet ki zot pe viv dan lepese. Zot kone, mo frer, mo ser, si ena kiksoz ki pa vinn de Die, nou rekonet. Mo pa le ki mwa avek ou, nou rant dan sa lesperans de mor la. Me nou retourn dan lalians di Segner, ki ena le semin ki amenn lavi e laverite. Trwaziem kiksoz, Shekania fer enn invitasion pou nou pa res koumsa. Shekania pa tousel finn demann pardon. Li fer enn invitasion, bon, zot kone, Esdras, nou bizin pa res ladan. Esdras, nou bizin refer sa lalians avek Bondie. E katriem kiksoz, ki li fer? Sa kapav dir mwa. Pa gete laba la, hein? Sa kapav dir mwa. Zot pe gete, cha, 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 pa tande. Sa kapav dir mwa. Premierman, zot repanti, lepep bizin repanti, tou antie. Shekania finn fer enn konfesion personel ki li trouve, rekonet ki bannla pe viv, ki nou pe viv dan lepese. Trwaziem, li fer enn invitasion ki nou pa res koumsa. Katriem, li azir. Ki li fer? Ki li dir? Le rejet du péché. Mintnan, li dir, ranvway sa bann madam etranzer la avek so bann zanfan. Pa zis, Segner, pardonn mwa. Segner, nou dakor ki nou mal fer. Me sa pese la, nou bizin ranvway? Ranvway. Eski tou dimoun inn konpran seki mo'nn explike? Amen. Mo extra kontan zot inn konpran. Parski mo extra kontan, mo kontan, mo'nn trouv sa verse la. Bondie finn donn mwa sa verse la. Nou rezet lepese, pep de Die. Amen. Pou nou kapav rant dan sa lesperans vivant la. Ebre 11 ki koze? Dir mwa enn kou. Ebre 11 ki nou koze? Ki nou tande? Ki nou tande de la parole de Dieu? Le chemin de la foi. Konbien bann kikenn finn mor dan lafwa? Eski zot la mem? Lafwa se kwa, pep de Die? Se enn ferm asirans. Konbien parmi zot ena lafwa la? Ou ena lafwa lor ki? Lor Zezi. Kifer ou ena lafwa lor Zezi? Ou ena enn ferm asirans, kiksoz ki nou pe esper, ki nou pe atann, une démonstration de celle que ne voit pas. Nou pankor trouv li. Nou pankor trouv li, me nou krwar selman. Nou pankor rant dan sa lavi eternel la. Nou kone nou gagn li. Me ki permet ou, ki permet ou ki mwa avek ou ena enn ferm asirans? Se parski nou ena enn lesperans vivan devan nou. Eski zot la mem? Zot pou trouve ki ena enn lalis dan Ebre 11. Mo ankor rapel ki dan selil Castel, kot nou frer Eddy, boukou de mwa, boukou mwa nou ti koz lor Ebre 11. Kouma bann frer, bann ser, mo pou dir li, ki finn fer fas leprev, hein, lir sa, fer fas bann problem, me zot lafwa ti exanpler. Nou trouv dan verse 4, nou trouv Abel ki finn ofer a Die enn sakrifis pli exelan ki so frer. Li'nn ofer meyer. Dir mo ofer meyer. parski mo kontan Zezi. Verse 5, li montre nou ki Enok finn anleve parski li ti resevwar le temwagnaz ki li ti agreab a Die. Sa bann kikenn la, mo frer, mo ser. Noe, li finn avertir de soz ki li pankor trouve. Pou ena deliz, pou ena apre, later pou ranpli avek delo. Me li ti ena sa lesperans vivant la. Nou ena Abraham mem, ki finn resevwar enn eritaz, ki finn parti san kone kot li pe ale, me li met konfians dan Bondie. Eski zot la mem? Met konfians dan Bondie. Dir mwa, met konfians dan Bondie. Alelouya. Sara, malgre so laz avanse, li trouv li kapav d'avoir enn posterite. Parski kifer? Li kontign krwar dan lafidelite de Die. Sa kikenn ki fer enn promes sa. Mo frer, mo ser, nou aret inkiete. Ki zot dir? Nou pas letan dan prezans Bondie. Nou pas letan pou vinn ekout parol Bondie. E dan sa semin de lafwa la, ena plizier ankor, hein. Ou kapav lir li lakaz. Nou pas letan avek sa Bondie la. Nou investi nou letan pou sa Zezi la. Nou investi nou letan dan laparol de Die. Nou pas nou letan dan laprezans de Die. Komie parmi ou, mwa avek ou, nou pou anleve e nou pou al dan laprezans de Die? Alelouya. Nou pou al dan laprezans de Die. Nou viv dapre laparol de Die. Mo ti ena boukou kiksoz pou dir zot. Me mo krwar ki nou dir seki bizin dir. Remersie Bondie. Mardi nou pou koz lor la, kouma nou bizin remersie Bondie dan tou kiksoz. Remersie Bondie. Nou prepar nou. Tou dimoun dir preparasion. Kan kikenn fer koumadir lot lane la, li gagn 60 an, swa li gagn 70 an, swa li gagn 80 an, swa li pe gagn 10 an, li ena so laniverser, bann la pe prepar sa. So fiansay, bann la pe prepare. Ena preparasion. Ou pe al enn maryaz, ou prepar ou. Eski zot la mem? Dan sa semin avek Lesegner, lamars avek Lesegner, nou bizin prepar nou. Ena enn moman la, mwa avek ou, nou dan enn staz de preparasion a veni de Zezi. Eski zot la mem? Nou dan enn moman kot nou bizin prepar nou la. Pa ler pou viv lwin, pa ler pou pas letan dan lemond, pa ler pou pas letan avek sediksion de rises, pa ler pou pas letan pou pa adore. Ena enn moman, ena enn moman kot nou bizin prepar nou. Peti e gran, nou tou ki la, nou prepar nou, nou bizin serye pou prepar nou. Alelouya. Deziem, ki nou kontign et ankouraze dan bann eprev. Nou ena enn motivasion, trwaziem, pou viv, pou travay pou le rwayom eternel. Nou enn anbasader. Enn anbasader de Kris, ki so rol li? Dir mwa. Se travay pou Lekris. Nou investi nou letan pou parl de laparol de Die. Nou permet ki le rwayom de Die li grandi. Amen. Nou permet ki nou bann fami konn Zezi. Alelouya. E nou apel pou viv dan lasintete. Il y a un grand désir du retour du Seigneur. Sa kikenn ki li kone, bann la pe organiz so laniverser, li pe prepar li so linz, so sesir, so seve pou tel kouler, so zong pou tel kouler, so lizie pou sanze, pou met enn lot kouler. Li pe prepar li. Ou kone, li pa dormi ditou. Li pe prepar li. Pa dir ou avek Lesegner pa dormi ditou, pa sa. Li telman pe kontan sa zour la, parski tou dimoun pou dir, "Mama, li zoli." Li ena enn gran dezir pou atann sa zour la. Pou atann sa zour ki li pou marye la. Pou atann sa zour ki li pou gagn so laz la. Ki dan lamars avek Lesegner, nou ena enn gran dezir pou retour de Zezi. Ki nanye, kouma Romin 8, verse 35, nanye pa pou separ nou de lamour de Die. pena okenn problem, pena okenn tristes, pena okenn persekision, pena lafin, pena nanye. Dir nanye pa pou separ nou de lamour de Dieu. Amen. Nou lev nou lame bien, pep de Dieu. Mersi, Papa. Nou dir, Papa Seles, mo remersie twa pou to parol ki finn ansegn mwa pou mo dibien. Mo'nn konpran, Segner, akoz mo pe mars avek twa, akoz Zezi finn resisite, mo ena enn lesperans vivan. Mo pou kontign viv. E osi, Segner, mo'nn konpran ki mo ena lavi eternel. Ena gran kiksoz ki to finn rezerve pou mwa. Akoz to kontan mwa, to pa fer mwa ditor. To pa'nn donn mwa enn lavi ki pou al ver lamor. Non, Segner. To'nn donn mwa enn lavi kot mo pou kontign viv. Alelouya. To finn donn mwa enn eritaz ki pena okenn kiksoz negatif, pena okenn pouritir, pena okenn lemal. Segner, par to parol vivan ki permanan de Die, mo enn kikenn ki ne de nouvo. Alelouya. Par sa lalians la, mo resevwar bann bonn soz. Tan ki mo pou viv, mo pran desizion pou mars sinserman avek twa. Tan ki mo pou viv, mo pou kontign dan lazwa. Mo pou kontign fier ki mo ena enn Zezi kouma twa. Alelouya. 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 Pardonn mwa, Segner, si zame mo finn viv enn lavi lwin avek twa, lwin avek to parol. Mo repanti de tou mo leker. Mo re-alians momem avek to parol, avek twa. Mo pou kontign viv dan lafwa. Mo pou kontign viv enn dezir ki atann twa vini. Alelouya. E dan sa dezir la, mo pou viv dan lazwa. Pena nanye, pena nanye ki pou separ mwa de lamour de Die. Dan tou kiksoz, mo sorti plis ki vinker. Alelouya. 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 Top pa top. Alelouya. Maintenant, c'est le moment pou nou rezwir nou. Rezwir nou, pep de Die. Rezwir nou. Mo pou dir ou enn zafer, si kikenn li trouv li dan enn tristes, dan enn problem, rezwir twa dan laprezans de Die. To pou trouv sa sanze. Amen. Pare la, mo get sa zoli sourir la enn kou. Dir sa bann ledan la enn kou, mo gete. Alelouya, alelouya, alelouya. Mersi Segner. Tap lame kot bizin tape, ador Lesegner kot bizin, mo dir, e rezwir zot o nom de Zezi. Tap lame bien for. Li finn mor pou mwa, li finn mor pou mwa laba, li finn mor pou mwa. sa, pep de Die, dan sa. Bien inspire, hein. Li finn mor pou mwa, pou mo gagn lavi. Li finn mor pou mwa. Tap lame la pou Zezi. Kan nou pou dir, mo lev mo lame, lev lame la pou Zezi. Amen. Enn zoli sourir. Ale, tape, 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 tape. Pli for pou Zezi. Li finn mor pou mwa. Li finn mor pou mwa. Li finn mor pou mwa laba. Li finn mor pou mwa, pou li donn mwa lavi. Ros la finn avanse. Ozana avanse. Ozana avanse. Ozana avanse. Zezi finn resisite. Lamor, lamor pa'nn kapav. Lamor pa'nn kapav. Lamor pa'nn kapav gard li. Lamor pa'nn kapav gard li dan se zour de mor. Kan li viv, kan li viv, kan li viv, kan li viv, Zezi finn resisite. Resisite, resisite, resisite.